À la fenêtre, je sais qu'il y a des roses rouges d'arrière-automne, les plus hautes du rosier grimpant. Je n'ose les regarder, elles sont d'un autre monde, celui qui s'arrête au bord de ma fenêtre. Je me souviens d'avoir aimé les roses. Ce souvenir m'est odieux. Ne pas pouvoir oublier, voilà ce qui me dévore. Et ces roses ne sont là, fleurs avancées du monde aux portes de l'enfer, que pour raviver le feu du souvenir. Au-dessus des roses, je vois des arbres et des maisons quelconques. Là-bas, la vie continue. Des femmes se penchent à la fenêtre, des enfants crient dans une cour, un tram démarre, une cloche sonne les heures. Ici, le temps s'est arrêté. Le tintement de l'horloge, au-dessous de ma chambre, n'est plus qu'un son bizarre, hallucinant, dont j'écoute les vibrations dans mes nuits d'insomnie. Le sommeil, lui aussi, s'est arrêté. Il n'y a plus de temps ni de sommeil, rien qu'une effrayante mémoire. Petite dent d'une scie aiguë, les vibrations de l'horloge me font mal au cerveau. Je voudrais pouvoir les saisir au vol, comme on fait des mouches irritantes, et les réduire au silence. Par-dessus les arbres, il y a le ciel, visible par petits carrés, entre les barreaux de ma fenêtre, toujours hermétiquement close. Que me voulez-vous, forme sans visage? Pourquoi ces gestes irrités? Ai-je mal interprété vos signes? M'interdirez-vous de mourir, vous qui m'empêchez de vivre? Aie pitié de moi, Lecton, toi dont la voix inhumaine, seule, a bercé mon retour à ce monde irréel. Ne me ferme pas toute issue. Laisse-moi mourir. Laisse-moi mourir. Entraîne-moi à ta suite, loin de ce lieu sans nom, où je n'étreins que des ombres. Après le dur combat nocturne, il était vain de chercher un appui, même passager, dans les apparences sensibles, chacune d'elles me révélant un secret assez terrible pour me faire blêmir. Tarentule en colère dans son coin d'ombre, Alecton est lugubre. Je suis sa proie lucide, mais paralysée, à coups de langue térébrant. Femme aux dents de cristal, si je succombe à ton venin, ce ne sera pas sans lutte. À frôler les ombres des morts, j'ai retrouvé le goût de vivre, et j'ai appris ce que nulle science ne m'avait enseigné. On s'accoutume à l'enfer. Un jour, accroupi au verger sous les branches déployées, tu laisses choir ton livre, anxieux, et la phrase d'elle-même s'achève. Me sauver de quoi? De ce qui vient à ta rencontre. Quoi? Tu ne sais pas, tu ne peux le savoir, mais un autre en toi sait déjà tout, voit tout. C'est lui qui tiendra le flambeau sur ta route. En premier, il y a ces croix, beaucoup de croix. Tu ne sais pas que c'est ta propre main qui les forme. Puis ces barreaux, beaucoup de barreaux. Peu à peu, tes yeux s'ouvrent à la lumière de la nuit. Tu deviens voyant, l'autre t'a submergé, tu vis dans l'illumination. C'est l'heure de l'épouvante. 10 mois d'aliénation mentale, 10 ans de prosternation au fond de l'abîme, et te voici, Samuel, plus égaré que jadis. Tu ne dis mot. Que dirais-tu en effet qui ne retombe, sans écho au-delà de ces murs, dans l'infini silence? Traqué de toutes parts, reculant devant les pieux et le feu, tu souffres de persécution, en ta nature exténuée par les armes du mal. Terrifiantes sont les créatures nées de ton imagination coupable. Ce sont elles qui, en un dernier effort, se retournent contre toi, épuisant leur poison, multipliant par artifice satanique les illusions de tes sens déréglés, s'acharnant à extirper de toi ce prodigieux espoir qui te tient haletant à l'ouïe de ma voix exécrée. Qu'espérais-tu, Samuel? Il ne te sera pas laissé de répit dans l'humiliation, la détresse et l'outrage que tu ne sois mort, parfaitement mort. C'est l'heure, Alecton, où je te maudissais dans la tour, éperdu de veille,
et déshumanisé presque à force d'intimité avec les larves. Je suis entré dans les bois, encore mal dégagé d'un songe, et sans autre dessein que d'apaiser un regard hostile à la trop vive clarté du jour. Rêveur éveillé, je m'attarde le long des sentiers de mon enfance verte et bleue, et comme ici, mais secrètement accordé aux choses, j'égrenais dans les solitudes les petits fruits sauvages. Qui a rompu le charme? Qui m'a exalté, puis poussé à l'abîme? Qui m'a désigné pour être proie? Et qui a donné l'ordre de dénouer les chaînes? Cheminant au hasard, j'ai passé outre la futaie obscure, j'ai atteint l'autre bord de la sapinière, l'esprit replié sur l'énigme du songe, ce diamant seul, figé dans un ciel funèbre, tendu de crêpes. Un oblique faisceau de lumière frappe les troncs espacés, nus jusqu'à la cime intacte, et les découpant en haute, sévères colonnades, dont la face d'ombre est noire. J'ai aimé la forêt dans des temps lointains, où je ressemblais à l'écureuil agile. Maintenant la forêt me reçoit comme un hôte passager qu'elle ne reconnaît pas. Vieilli, je reviens d'un pays de ténèbres, et j'ai pris le teint de l'exil. Ai-je achevé ma course, atteint l'autre bout de ma vie? Alecton, humaine Alecton, je suis là de poursuivre, sous les figures opposées de l'ange et d'une fille de la nuit, une ombre toujours fuyante. Un vain songe, dans le parc hérissé de signes de nous seuls visibles, ne m'a dévoilé qu'un astre fatal, à demi consumé. Ô cours de justice, aux prophètes de sel et de pierre autour de moi, juges et patriarches, dites si je suis retombé dans la faute qu'atteste, tatouage pâle mais horrible, l'incision de ma vie spectrale.